Manchu Maligre Gusi voice Antego Kwani Biole. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you're watching this video. Malita Mark na itinkurukwa. Yes, bia mwana sema ntwalibons ba beri bako watch story chane. Usichi story cheito into na Gusi voice. And by the way, thank you so much asaba ntwalibako subscribe. Nte tonye tora subscribe. Nte tuike 10,000 subscribers. Yeah, we are almost 7.6. I'm requesting when you try subscribe, you subscribe so that we can hit 10,000 subscribers at least for this month. Yeah, and I know ngana bogo subscribe. Utambingo bata indenga when you subscribe, you are the best. And thank you so much for very subscribers. Ina bantaba ya singi nchekara nku upload a video mwapa batangani konye ikea. Bono nitkulia ranta tukura kwandra igoro ili ngana ketelia bere liko sumbwa usi. And they want us to talk. Ninte more reviews. Chino say comment section because na bomo yona bogo ntomera audio reviews. At least maybe I can post them. Tora discuss into na bagusi. Ekia berege yokore kana usi. Oborogi. Abanta bange babo ire kwagacha nkasobo asengencho yoborogi. Abanta bange babo ire kwachanka asengencho yoborogi. Abanta bange bago chaba iboli baba tenga togenda mwejirani asengencho nga oborogi. Timati ko segende kyanya okobera ogo chanka ma umino batenga aki mwana one to aki nkokosoro mwana one. Yes, erende abantu abange mbali kwagachaka abo bwetenga kukuchaka kwagacha kwarwalire kukuchaka kwagacha kwa kule juzi ntware keski abamenyi kwaga chinsemo cyamenyi kwa umuswati gete okwa bakamanya konyore bintu gete bire byoborogi ego tebekana ne byoborogi sinchonche nale ngo lakini iki video mwarore kigweta se mitandao abantu abange bakareact on that point. Ngatware conversation igana abantu abange go bolinga ki amangana yoborogi abana ba minto mboro ngobe kande audio recordings y'abantu nabete kinkoji abanga bagukwane gro yamangana iga yoborogi abandi bagataya bacandegete sana abana babo batalirigu abandi bagataya bayise kwara siki bayetirigo yamangana yoborogi nama kong, you know, yani a range of issues, a range of mangana mange na baletere to mugano yomo mugako yomonere ka mwana ekara ire nyomba iga botuko akanyaru mwana osokiri gusikale mwaka igure story ngo muntu talirigu ndembia tsebikarasi yake, but I don't know all of a sudden ndembia chakire kobanga nkwira nabire oborogi ninki omorogi ningo ayekwanya ko romorogi still nkora igotole ngaborogi mbaro ayekwanya ko romorogi omorogi muntu ki muntu naro tengo oborogi no ne feeling elinga oko aibye ko objecting oborogi mbaro bantu mbali batanga imani naba koraki kubwate imani engia nganya sainaro mangana yaborogi to kwamini mbali batenga tuanche barogi balenga bakasebuku Simeon nalengo morogi soborogi mbwa kwane tunaona se Biblia igo meaning yaborogi mboro tuanche lakini tende kusitwa setire record yerembe bana baminga abantu bamenyere to bokong abantu bamenyere to buoba to kwanda sei no monta meta usine chinse chisco gago chanka ire condition na bibolinga ayo mwana one gakikora nche gaki abantu bono squeeze monto na bakurwara okwa asencheragete tamanyikaniti monto ba suggestinga oyo rato kenyarebe. What I want us to discuss, you can tell me as a comment section oborogi mboro na boy, what is your experience no borogi yoboiga bono ngetura kole gusi eri toke yamangana oborogi nenda mwamu because umuntu naronde tinga magnite oborogi nenda mwamu umuntu akuimagine ibintu biri obwate orangana batakire gutwara biro byo usobana baye ko bitwara bagokiri bagotenenia enda mwamu ya generating umuntu ogenda usina sobokanga the process eri watumeka ko enda sayu then quality kintu kekogero ito umuntu iga that is oborogi bantu bagatenda mwamu no borogi barogi mbali bagotuko bali bagoche bagotuomera botuko umuntu nagatanga uyu n'umuntu security skonje na bonkorara era tiganya kondenda isko ekene boli bono gusiya bere hotspot abarandi barandiri sana ngai bono tugutamira abantu mbali bagatanga magnite abarandi abono bakorandi abande babo bakorandi lakini squeeze abarogi abange ne kanisa batamerete na bufara baraye kanisa. That is what people are saying. Go background audio recordings at least maybe motegerere, then you can analyze yourself. Alafu monge feedback as a comment section.
yatogendere tukonya gukwana ringaneri because we have to speak about it abantu baba bari gukwana igoro but paka tokwane singenje gusibono mutagotiga abana bamino bamenye mutagotiga abantu bagenderere gusi abaro imbori bakibisa kubinde ndio but we are talking about gusi singenje ntu gusi voice bose abana bamitonga kimwara subscribe by the way tegera abantu abana bakwana listen to experiences cy'abantu bakwana igoro abaro gibuga baumizire sana wachibosyo kwa igalafu kuruga kuna botokwira na to discuss zaidi nchema kana itingoro kwa gusi voice tiango tora tegera kibao kwana igwa bagusibu na bakwerese ngoro yabaro gibuna bwa basumbuire abantu bande bakweresa nga baro gimboyo bande bakweresa baro gimboro from there we will discuss chama kana itingoro kugenda ko tegera na boy ko watch gusi voice subscribe by the way subscribe ayo tara subscribe yako watch story ano tara subscribe gaki subscribe nte tuike 10,000 before mutinyo tara era and I know you will make it happen onye kwa abere ko watch story cyane kira lituko ko watch kira lituko nande ndusi amagoso onye kuroja sinarengo korabobe nyanda sengo korabya thumbs up namba yane simile goroga you can text me your views you can write on comment section you can send audio comments you can send video comment I'll post them later lakini tuyatora tekera hapa gusi gente kwa wiki somo jada naga kwa kusana anda dereka sobu agarake gosa sobu ene kwa boli swali lili ya tandeli kong yes omorogi no muntu mine family ne kwa boli omorogi noru omorogi no muntu mine family ne ingo cha kuruga nya bitunu agose chiko bwe sokole ngao ngende bwe sokole ende kuri yoba cha gonyole nkaromoro paketo ko muntu naroro ko ruo muntu yeke mwanzo ko murugu negeseri oetera bitina gete gote kunyanda mwamugete eke tonke kya beire nga kiyo na igura ba Kristo bantu bago kumire bi jagagu obanye tebe makina bidigango tabyo mana saba gusibos bategera tekisi na nyamira tando sindaya kikanisa cyano yoko nyora abantu abo basabya abange bakoga kisina na matabawu amange era barogi barwene kima bakaira na kikanisa akatanga na subura igwi kanisa abango ko nyore bidiri gokoleka namba manye bako kumere bireja baba tenga ni ujanja ule omwerushi obora yo bongera ero ko nyora na kikanisa jinge bantu baromba manya ine goetero boro so abwamgete ekyo kikanisa ko igole ngaba bandi batiru bakire go baitiru watiru asikete bago bakoroga bago tindokora baitiru utepo unga ba handi no balenga ba kunde kata no balenga ba nesi no balenge ba iko no balenga balisi no balenge bakoja ukumine kanisa ninki ono night yes umanyete umuswadi kuno yo in fact yo yaiti ilo musajo yaga ku 2021 hero kule na ndege ndo bako kuna ndogole omorogi no muntu omugongusa munya tayanga nyasaye ngoja nga kanisa baende kanisa korogi once muntu abwatiro bolo ari rais na agende kanisa bunako genda na soma bunako soma omorogi nege ntete baswa manyi ngaime obongo ine nkoro ani mubino yo muyimaro moro ani kininga yogo singa nyasaye ngajale no morogi sino nyasaye biganya nyasaye natungite mwanya bantu ginguyo kurushye oroswa yani ebite yanga tindagera ko muntu African chemistry yae wandi twatinde ko muntu litukolima tisagete to kole mai bibure ida sian ko mwamagena iguru ba twatikira pi amanya goja butuko bayoro mobile within 10 minutes manyo mobile otinde kire 6 feet goje banyo yoga abaro gimba bwate kelme sirigete hande na mjawa tebanga kajikanisa nga mura gege barangi au asnaru burangi ho kolega more importantly chikanisa bune kyakatiro kinchi sabogeta makongo sana nekia sidie banya bakunde kana bata mwa lakini chikanisa chini
kiatua kimoa moja n'abantu baende kanisa no bone mikiane kare omo dino muntu ubwate chemistry gitenkongu lakini bune kibakolete ine kebe pi nyori anko ba story te yo yakwa no morandi yinga ngabasabiri ba abantu abata kiri kubwatu mu kiza sambu bonse mu cyutiri ekene kyabaro byabukere pi dawa ya mchawe ni kuwa na kuchoma agiye reti do watabanyira andiga lakini asomo gusito umubwateiga petroli ndo kishe kwe petroli pumps ya komuri petroli yenda be kuchinda atondu ke biti ate kubine paru abantu bajange ege tikine yokoge Ora jimbara. Nke seranga tege bra jimbara. Ora yani chi endamam. Endamam yani ekoreta oboroje. Endamam eyige wocha. Iyo abamente bakwani gabo nga omusubatu sobo. Ocha ninamwe tenderi. Ekera ninamwe tenderi. Chire nero manyanga ekera gocha nenderi yo buchire nero buoye tadi ngana basabatu boka basata mbere bavuga tenda mwamu basata mbere bavuga tenda mwamu bakafese na simu wa nyumba akunya gusabira nga nyare buri yani nandi byukubwa kanguri tarrokana kanguri family yaye tiyarrokana kangu ori na kitoko korata tol digine misimpaka yani omuntu ori tomorusioro oseto tanta ni biasara biyaye nkire kitoko kora wona konyora abantu bali bakayeira babe ego bagotara bwoyo butikuno baso inki pa kororo kegogera amagaka mantenyi amanyamocha babe takinyimbo ise bagotara ego bagono ekredit yange nguira nandi. Good night. Wakire bia. Yonda sabena ati kurubu magero. Paga sero. Inje digansa subo chatara kuare tire bagi naiti. Abato kuana lakini nze na bere nyasa na erora te kuakana ngitara kane. Borogi boro maki naiti. Ono ngoyo korogoyo onde singinjono squeeze igo stranger nji n'abantu amino abantu bakwange ngai mono abantu kokoroga abantu bandaina se family manyanga no borogi abange bakogera bangana ugo kero kukwane kaeno kuangwa kero kukwane kaeno kuangu da bali para barogi ase family na bogo itupako goito na bogo itwa maki naiti je etwa kineta se nyombe tamanye tibinte ebyo watu ikereze tukaiburwa bana 10 bakina buya igo tajinde njiro korra chire chibwata baro kwama kanyora bana bakona kukua ono musubati dabakole twaso muchino okorora makina iti o promo ogwako yani omwana okule botaigo goseba bere abana bami bamanya makina itiase familia yugo ikonyora kimbororo ona boko nyoro mwana oli ekerasira igona boko manyanga omwana oli asira sengencho bosomo subati oyo muna agitega abonye tarengo morogi konyorire kambuni ekomorokio borogi nabakuru omwana oyo kabia ro omwana oyo mutangi nabakuru omwana oyo akoti asengencho yokobwata borogi makina okay faida ningi ngi faida yale kona korokeri etagetenga borogiaba makina itia kero kubu ya kwa makanya aba koroka babanda borogi makina mai tokanyo omwana ominto kago kanango buli mombo nigwo makina itio omwana ominto yo kabiro omumura yo okobwatio manene omwana ominto agaigo agakwa kabekerwa esuma agakinjale kokananga ta bole bombo nigwa akina ityaka akagurwa kairwa akachikoro kwabase getengane biasara ko chikokorera umuntu geta akabekerwa esume karwege nkabu akachya kabekerwa
Oyo kabere yani mu murondo gotyo yobo moiso agachibochi kobe kokore biashara Nairobi gagaja ke biashara gaja chemesio ko konya rubarogo tali magina ityo mwana minta aga itwa negali ne aga kwakaja ko ire mesi Nairobi aga itali aga kubita bana ba minto baitiru babere twati banto abapese familia yiye ito kinete bu yabantu ikomitoramo ngakimoja moikonya bono ngakimoja mwasa baibwa motigarite ono na boto diga na boto kona ko suguma nobo ke maigora kini rede familia chio yale koroka abanda baroge makina iti abande bajire abande bago itwa babwatu asoko tindo korabanto baitwa bakwa babetwe bite chikambu ni barenge na barabu baitu babetwe bite baku baitwe ngenjo gete makina iti waja ko nyara bakwete ase wikia yamo aba itire makina iti ngabu na sengenjo babwate tuso ndokoromonto makina iti baba no makina iti seti family nabako nyoro mukungu akire obwata nabako nyoro okire tabwati barogi akoso tambuni eri yokubuta banyoranga ali asoko buta okoraba ngina bako na kwanjereriko na kogambia bakungu baba bande abuna barogi bako boroki kwanyora baborogi baborogi babwatire makina iti bakuye babona zenye eseye esa nero raja gwaka no matege siomba kyo gwakana ona goita abantu bamonene bali atongete ayoro robune kereja naite makina ityo borogi bwabeire buna ruminati yabeire wararire muna ruminati yabe bali kitibeza babarogi nabo igona babange ruminati na tebo iko makina iti ebinte ebimbiro tobatandira abantu barogira abantu tobakoroga abana b'abantu bakona cyangwa cyabana bunanja abana makina iti Rona muna chagete konyo bana bane cyangwa nkugora na ariko gora na cyangwa ikinke cyoko beka ni kurumi makina iti abana bane bakauru cyangwa bonzi pi batano bakauru cyangwa ecyo bana ngocha konyore yanga yo mwana one ebutoire mekono ebutoire omutwe ko biye chagete yebwate ko biye ebutoire igorege sura igoro ebutoire korwa mogongo ebutoire korwenda ebutoire makoko naigo bono baragerere tinga bana banyagwate metu kisiorori koromwenda koromwomo warare makina lakini nje nabone nyasai abantu abo abande bagenderete kona serieta lya Yesu kono to kona gosaba atata liko ba toigwa makina timbia makina itigamba arabori anga masabi kyonsu yesaya beta agumino ekenyoro kyao mwago nuro chonde naro koroga bwebo byo kobori oko oro chonde naro ranga chokoroga ngambwa tasimiyo montonde bwensho wegenete meikayo borogi nebinto kinche nebinto binde bire isikuye bibilia oinomoro montonde bwensho ugo cyapara gorikera butuko na mugasone ikanisa kuchikosaberwa oinomoro umanye tobo igabogota wetire mekeri bwegenete onye bwegenete mekayo borogi oikamogende ne one neti gwakiya na akire simu yabwatirawo umase neti gwakiye nere kongo sabaro aba mekeri bwatime yawo ukie sabaro ega ko kwige no kubwige ne tubnanje nkoro wunde oikagokorete uboba nahende goikagokorete mechande menge yakira litu umwaka nara gote abunanga tiko bugabunanya gate naje kwabeira umutangani kwagache nyomba nchaga kiri chikoro bense yonsi gweta chikorora kana bakacyakumi abande mbali bakwagache nyomba gweterate imika yo baro uratangani yo baro giri tangani una pecha ko gosote chakorete mitando sa bantu karema manyete na intuntu akina na inchena akina ne sokoro na le ndaba nama magukuru ituko ndirio monte karago chikogota taru komoro abanta abange karago chikogota ikoko nyora baso iri kurukwa barogi uyo no moro nani tubuna to kukwana kuruga igaiga
abande mbaro tukuru kwaborogi asientu utako kumuna chese jinjenta garara tere tiriuka ndirachiese ngachikoraroga kandi nairanira asere kwanyora abande mbaro babwate mikagete buna wawako yani babwate kiminisi wakora arenga ri magina ikuna onye luku bwa kwara koba abo bako teuna bantu ngutindo kurubari by fata akwete 2017 ngende mu tukukure ikwire ndeyo toro kusen tayonso kusayiri tunabaro ekayane ukunya kungaina nega kuru kungi sabantu inyenje imiyoga tebuna kunya kusariri umugusirieta ukusariri umugusirieta eregati y'umuntu ogenderete n'uyu utagenderete uyu utagenderete yari aruzi kuno uyu ogenderete nero omorogete ukuna kukwiye n'abantu abange bayitwiye otige kutongaina pia serieta lya Yesu amina incho yongo kwa nega ntondo che life nande ke nkolekanirte togo ndabinga bono sigongo so inzi imagine yani inachora arare nyumba oreire nyumba ekiroma gotanga barogimbuyi oreire nyumba obo okichiza chiro gutura abana bao onyoro umwana otayo oriyo umwana osego kura abantu bariyo umwana abore ata umwana aja kutoka kabekira sabekire orubaga atari gukwana tafatari mwakwane ngendo kali moro onya gendo ngira gokorekanira please tigago tano kya banta maota bantu buna torige to chandike to tokorere liserimo nindi tokora twerese mechando yae yari nyasago konye na inte no ino yogo kora igo achia bwa to kasa atarirete yani muna nje mwanta nuki tigamba tayo mamayane ego mwanta nuki tigo kenga barogimboyo amane bakena imukana isara nare yari nyasa nabo nyasa one abasata bagukwana mbamanyite yendo bagukwana yendo ketara wakorekanira please mind you nemete yego sine hiyo ni mambo ya uchawe nake mondara sime ko matemna wono moto yoche togo abaga ka ubajete nake emma amatika yonspie mono yame ngake mondo rata ro to korra manyango moto no yoki nake moto yo sine kiregai nake moto yo togo nge pigi ngake go to kwani nake bono mokwera sabaga ka ya ngake akini gaki ama anapi mwaga baka naleri ine go story mbuga timoka ke makina tie ine go story piani pi o monto yo tagon konya abantu ba kete kon konya iga na basasiroti fata matoke fada nodi fada msome abuna ba kete kon konya baka kora masabo yo gukumya baka kora bintu birinta na baka kora bokunde kana bwa boli nyasa abaete ekagara omwana nagacha kuba moyo lakini ekara mako ekero nkogenda ndine tegarime egari tokogenda egari omune gokomore gaki mwakwanire gento geteke bana andi manya iga karatero go shabiki tomanye gento togokwana jeko gacha abandi getariko gacha abandi na andi na tole iga abandi togwata mechande mekongi family utatiga togotigera nyasa jeko tabanga ngabona nganga kwarete mwadira mangana amangi paka nadira mangana tarangerete tiandi era ingasangi aro n'abantu bagotete oborogi sana lakini mumanye mechanda abantu tubwate megie akinete tigankwaneyo yes kena kinanga nyoma ngukame ng'ombe kurwa paka abana bari emyaka 20 nebere kira litukongo kama lakini tigangotenga nakure emyaka 20 ng'ombe ntanya gukama ngore ng'ombe ngembego lakini nkonye omuntu yabeke mori obuno boroki ali yani onokore emyaka 20 ng'ombe bwo yangete kubeka lakini chombe yabonge taba nabongore taruji mori lakini bwone jetingo kama toho nderinga boroki mboyo egento kerongelinga ki abantu gobe akora bangaini bakaira na kanisa pi aboroki bakakuzi ko bakanganya gukie kanisa bono no babu uterete kanisa ari baraji jorwe birogo byo bono no bana ari bakunywa mera na round abantu kurata se kabaro nyenturi kuege na ngoboro umwa ko ndina ko
kwana abu tukamosekera gateba ngabarogi bamyoke tiba ngaramo gaseka kandi muzamurisi ngarura kamusamuri azana ngabarogi mbali yande onye so muzamurisi barogi mbakaliyo akere mbiyamo onye naenda rege ntuke kubugisi kosoka ngorigere lyanyora neri tipo tata musukongo muka ako kanye tuira na goje nyomba mbiyamo abantu baitu banjira nega ringani elyo boro giri gukwaneka ne pipiria mwanya abantu ringani elyo boro ginkorrekana lyo ngani elyo kiri korrekana asaba ibuli bao tero umuntu ukina kwa na kinete tero umuntu kwere swali na baibuli baenza gine emechando muibuli yoye aeterite bakabuna akonyorire yagera naye gukina wanye akorore bintu bitenza kindi buno muibuli uri bare ngo watejagera kwamenya no maene bose no buli umayete buna bono bintu mbire bagotana gikaramwana kina tokagambinde umuntu umenya ukino etere bintu bite pakuja batanya ikenekya baibuli bana baragonte karamwana kina to masako tokagambinde yeto kengantu na baibuli twasaliri abana tokobateyura borogi bakine ba understand tingi bintu bite kere negative okebeka guchya borogi ebintu mbiro aroranya sengine kwa goterwa ngagento gete nkiamberete umwibuli aragotebi koso muntara otenga ngatikete egento gete nkiamberete bono kwe ungo kuiwo no maete buna bono to kuona iga abantu mbaroro batamete kurukinga cyabo bakagenda komenya jinse mugete esenye ntime cyando gete yabanganyite kurukinga cyabo yagera ko inyore egento nsa kinde kwatera tumwe egento gete nkiamberete gekagera nkanganya kurunka jehona yendo ndete kuona kemuneke kunga ngati nkomenya egento ndete kuona kemuneke kirikera nago tena abantu abange bakwa kuona umayene gusukwana umane na burangwe muntu tamasa kukuana nga porogimboyo abantu boni go bakongo babuate no mungina ke tokuana ga bako otero ngaiga imoka bako karanza bolire tigango tena abantu mbachandege abantu mbachandege taso bwenge oyo kukana nga porogimboyo mate bintu mbiri bigo kolekana byagera kwateba nga no hege bateba nga Paulo no morogiolenge mate porogyo buntu mate byango poroginge ndukira kin ebitenda bigo kolekana bito mayete nganza kinde ubura bwo buna bono oyo gukana kane mara karenga tokuunga abana barusigu nyumba bagenda bagigutari wasiro bawe gutari kuntuntu kumanyanga ira kini ebintu bingo bigutore wamanya konyoro umusasiro utiyukire osabero umwana yokoreki ukwane ningo ogerete umwana yakanga gukwana ngonye tari oboro yobo mto ukagera ngasa kinde ubuna bwoboro ebintu mpintore bingo bigokorekana sana mara tuigwa bantu bache bakorera bose ngombe y'umuntu bakanya korera bose banyibutoro n'ikemi bono kwanyora yangire nsakindi tiriko bwatembe ngombe nsakindi yare ire paka yakure bono oborogi mborobi wetanire kandi buneke karto ukagera bono naboto kuma obuna bwoborogi yabo lingo nere monale kufwana ndiri na ki oyo gukana muna borogi mboyo bosoyo batalanga borogi mboro nige kubwatakana n'imejandiri akodre arorire aeteire yantewe genje yes tetu kuna mangana mange machana no tarari kore barogimbaro na barogimbaro tetu kuna oborogichinse amusha tusinje bora wechi mberi abantu yosine chiemberi ngo yusine chimberi uroreri orundoro n'abantu mbaro bagokora abandi bababarogi nabona nabo togota usokwara bero umwana uso bantu babarwara usikendi kiaba yakomekyo gendo buraguri aho so buraguri ugo chiyanko gendo le bono ebintu go tako kolegasi guwa igo manya kwa bero morogi gwa kwaru ko bomorogi kwa expert bono lakini toke maitinga njira kyo ko expert aho kare to buri namba 3 kitange na sato tatia na kebire lusema tayere gotebanga abagomba mbale bara bagomba kurwasinya sai n'abandi bekorira abagomba n'abandi bakorirwa abagomba n'abantu ibo manyo uno baro makinate oko koru umugomba tonyora nawe mwana use gwekora baro gibore kinsamo kinyi namba 4 unabona boko nyore ndamwe mu yakubwatire watakokorera umwana ubandi ngendo lakini yaba faisha
kya chuko bochabu orige tie bintu taito kanyonshi umwana ubande ngera bo bari me kujunya bachora masabu nini binte bingi bose kwanda kwanga inu musacho no mutindi kwa buteruri bu kwa koroge ibintu gete gose wata ugendo na techianga cyaye tomukorere go makina ityabo oro moro gitotali ibintu ne bingi bikorera abantu to babarozi lakini nari gusabayiza tatanya sai na kiatari ani ruguru tuwaye tuwale kwanja kiro yo mase kitabu kya bagaratisa no 19 ge ukwane bintu gete ndamwamu no ere bintu gete aborogi no bore ndamwamu esuwe moko te koma chako iga usa bagaratia wetin koma chako bane ente kemo kya segeti nimbo atenda ndamwamu no moroginde nare gusabayiza tuwale kwanje nse tuaro morende iwo tuwale gusarela our lives to Jesus tote yeso ngikiagera turabao tugwache tense kugambie nse lakini nse toli gwa monaye nyasaya anjo totolie tomenye no morembo tuganye tugocha kwaeria makina iki irango kaninga abantu barori ururu lakini nare goteria abantu banyasaiga mutamere Yesu kene ntiyo kemo sinyeta sigetabu kyaru kya mu 37 ekero korete bintu byaso gusigwa nyasaye igago kubogorera dachiguru cyene cyonsi byaso gusigwa ne nanje nimba timo kibogoriri korogotoria ne neri gusu tiyo kono gwetande bintu byense naende ntu makina tinaje konyora na tutamira maro yana tokoraki ari na chinga kichinge kere chanko lyara baye bagocha gushira monere decide yourself na segeso kobera bose nasebireje bi Satan mo cygushira komo ekina kiye Satan yarwane titari kwa abantu banyasaye morembe ege yo chikubuya kwando kanyumba tuligoso ege toko chiko yani bintu Satan yakora tabyo buoba. Let us surrender our lives to Jesus na litura amenye bujia no nyense kera makungwa mangi kuna machari bona machanga pantu balirire shua by experience ke ugumina omoroginaro tingo manyanga ki entu yo ke gonsinyangirina ki ibanya sabanjere te babero gosigo yani gine kiyo ke gonsi patiyare de anda ba ko livinte vive anda batabu atimavera abave ekone naenda bangi ko ba ko close na abo morogiware ni bitako korra ndamwamu ekarata kumanye lakini yo ange no mu naenda parogia we entona kumiri bakare timani tinga barabuo timani diao eko barango yunga kinga karo montaro morogi ngabua yete ko korroka ya ba ko korroka sana utatiga ba kutakabara materiria bande bakora materiria bande makina tinya sababe ene cyatarankora arento uri ko wendo rero berera abantu makongwa kesingi yo kubani kuanga gukwana umayene onye abantu bagoteba nkwanda bari kanisa bamaite nga simye nomoro yorenge bamaite nga kinde nga simye nomoro yorenge Paulo tarenge morogi aya ayoko gende kanisa goteba ngo yando uri kanisa obonete kwa baro yo mino ki aya ekueba Paulo tari yarengo morogi simye nyorengo morogi singi ntiyagende okweba bokwe abantu yakungaimireria na wanyengo kongo twalire bichuchu vya ente bona wongo kwane kibusi anu kilo getangora manye kibusi engo kongo twalire bichuchu vya engo bongo twalire moriae etarire boigo egetuma iwo gusama kumugoro ando wekore mbusoro simekera andi getuma kende ayevye kabona magna itwategereye igaiga gotetere twakonya ne birengere tutebani umaene oyo manyite ngango chandaro yo mwaba sentire ito gukwanira singenje marita ya yande buna nkiri gose nyakulikwana ande bono mbutuko oyo manyite nganare boibo atoreke ifakinda cyati ngoko limiti bya ngoko singenje abantu nkorera bari tolikwana bintu bikosaligire ije bono onkoro sayani naryo no gumye gukwana ngamagita ina bagusinya gukwana yo gomate abande ntobeka na birengere byo barengere y'abande bube una naigwa abande bategete ko roka abande amagita igira dimende koro modere birengere bya nande bono ogenda ko garabona abantu bande bayira boy bonkeringa umuntu ayituburu ibintu bya mukoretanire ibintu bya koretanire abantu kwa makonyoro umuntu ogenda tegenya gutuberera no muntu gutuberera bikama we bituma bya koneru
na ende bitumebe kwa bituberera ngabono ndia maise kwa bituberera kwa mabiri muta kwa ndo mana ngaki abantu mbajandita abande sense ne itokunya kukwana wama ko jawo mondo kukwana ngati kanisa ngwana kutata tigaya ntera no mana ngaki abantu mbajandegete ekalen ko kumontanya kupinga no nya abantu ko nyo mondo kitore tiko muburu tibakakaranza burere kala kugukore kukwana kuma abantu bakungwa abaganga bana bariga ne njiri bakorani yasi abaganga ano mate ngaboni ibitu bitu bya gusi asenare kona bito tanya kwenye kuona tutali abantu banda marieta esenye tutali bonse baraba boro umwana umusini nye byasare ile byao kwa yubuganga ubuganga ne kanisa yakwenya kungaina abantu abana munya kupinga abamunya kupinga mwezi etoto mutigo mutiyezo mubwate ngoko ile bwate ujuti byaye onye ne ujuti ne mure mutiga majiyezo ona batebiri boyo omanyete egento getai yonke korokuyeta una bona nyotrani omoibore to kotebaga nimbwa to mwana okoroku musomba to mamoteba igonaro nyone lisa mindi korokulisa nyonya ndi atonge tunanya sai igongo borogimbo lonta tegote ama ene nyendi abantu bagwanja goteba nyonje ngotebi ora liko mugano egetabu kana sana kira etani yo page ni atisa tigango tebi abantu mbamenyere to bakong na ndo tomanyete kwa neema ya Mungu tunatolega omanyete ekaro muntu matere kana gata na marogita iyo irolio koranga kero kendo iyo goteba te ndianga komanyora entate goteba iya omanyete injena arwalete keronde form 3 kwanda form 4 nkarecha sama temuka ese ningo tumikana ya form 3 insometi ndwalete oroturu aino bali mombu ambwatete na ukoleta maiso na kolete ki nkarwara sana lakini enda ina etete na no otore no otomenya tete chandegete na injena beto yo muntu majeti kwa gaje nyombe permanent na ngo muntu kabire sikenyo yi lakini omate nale kuagaja tuabeka chiko sitoko beka inje nkoereria na banda basaba fabule ne kunende yesi isa na maana enkorwara lakini kana kuagaja mbiyani tokuwa ne ken ekasi ni ane nero injendo mwana bu musubati omokogoti musubati omwabe mato monene mwana wena akwete oyore kasi nyane agatinde kwa gakoro mutienyi mugino omaeta gatindo kwa kabekugo bona kero mutata barogimbo iyo ngo mutindo koleta nabantu inde kukabere ikinege ntoka teba torote na ndo tuchite tukashudia obarogimbo abantu mbachandegete gaki nyamuno nkinda tebe koko gecho mote aje njoke kiro manyaso kwelisa ija mano musomba tomnyame yantebe igagaki tuanya etere muna torega yes abantu batuchandire abantu tware irinse gosomya omonto kore sukuru kwareria okiamara baime bona so bwenge barogimbaro etere baroro ekere tusaba nyasaye tukuna gotebanga aye bono kanya gutuome kiagera gore gwatimani naende nyasaye akopike thite umanyite yo mutari obotuko mukaga nyasaye naraire naende ngwamene gotenga tiganganye njikomenya ase barogi batayi ase tayo barogi batayi umwana umuntu kira sabarogi obaro omuntu akanganya kurwese wekase yani kanganya kurwese obo akuchandikira akagenda urung'abu no abana bakiye basirire wano uchandikira onyolira abarogi bari gusambu batamete no bakiyete bakaguru na barabu buri muguki igotonte bingase nare no ene tauni ngabarogi batayi na nonyo ne kimoro chigitara nyo kyango no kyango ngabarogi mbakayi mbaro bari gusambu bagatama bari bamiore ti bari batakwete no bakiyete ona ye guri gari buo agache nyumba buo okwe kiagara no morogi na atakoroga ngo kure una bono na tide kira bango tide kasa na tide kire kinda akore mora na bomenye tende meretie yesu nama itenye onya ajibwe bintu byonse bibya kwete baka abana baya kame akandira koremereria
nkivano turanya goichanira abarogi tiga bakora emirimo yabo eri baetu bagokora tiga bachanda abantu muna bagendete gochanda lakini ri chibu nyasa ubwate nandekera omonto natenene kugambe kina kiaye ere biye komanyene ayiri nyo minto takona kore bantu tuchande